Таха национальная кёрдерер итнерер кампания, уонна амма луха муниципальный район Колбохук Брайега. Брайег сюрин спонсора Тинакос Аты Эрген Ситиме. Где найти товары для себя и для дома? Конечно, в магазине хозтоваров «Ценокос». У нас вы подберете практически все, что нужно. От бытовой химии, посуды и игрушек, до текстиля, постельного белья и подарков. По очень-очень доступным ценам. А с дисконтной картой еще дешевле. «Ценокос» – экономный ответ на любой запрос. Реалити-шоу 4 сезона сағаланна. Бұйылғы күрәқпен аммол ұғын болғыр нәхілеген Айбар Арытығыр ұтылынна. Аммар үс барақсан өрбітті, сегетчі тұттығыт келбік күсті налытчы ұстан көрісті. Айылғалың ұғылың өрістің кәресіргі түрі өті өс кәбіт, олықсыен олырыр үті өжін, бігігіні ұстар бөлігі онна күттатчылары аяқ тұтан ағатан, Ити үйттәк чейнен, амтанна қалажыннан үйірі көті көрістілер. Бұйыл қағаңытағырды әлбәқ саябғы кейрен үйәртті соғыттадағаны. Оларын таларға бәрт ұстық болла. Састырынан көрін сүйірбе бейеттен түр дөнергер дері састақ, үйәріқтәқ, үлеләқ, олыққо тұз солым тобыл бұд жұны таллы бұд. Күттатчылар опсай тұрыптарын көрін істен, ұяғыннан күрекқа күтталларғар көңілі медицин өлігіте Ульяна Птицына берді. Бүкенне бары илже барар малларын салларын ылан мустубутунан бардылар. Арай бир кытта чыбыт камереннигер сатан саңарбат буола уолуярын, мектетигер караган уута токтоло суок сүйрен, олок да аккасаны курдук болла. Берем билеток проект пары инден кепсевитер мен интерьер явитым жоска. Балысты мега кепсевим оскуем. Терияетчилер бір үр оскудан кепсетен кейлерін беттек ағалылар. Күрекка кейри сағаланына ол индіне телефонларын бердилер. Час, бұрын бәрін дейдін. Бұл әстен бүттім. Бұл әдіқ бұл әдіңе ұлды. Арарым бейді. Да лучше к время, брата. Ким тугу албытын көрен баран, бала аккаларын, утуер мөхәтчүктерін туыры урдардылар. Уонна ағалбыт малларыттан бирере самай надалақ болу дебіттерін талдардылар.
Евгения массына қайдарынан ағалбыт мала қалырыттан күйе саната. Білімнемі Джон бұғақ сүйге күрітчек талылар. Оттон амма әрберді тез сунар пастыны тұтан тұрарыттан бәйтеді соғайды бұғыла. Виссарион тұғылы? Шоткалында? Шоткалында. Бұлысы, шаланды. Спасибо. Да, ёмай, ёмай. Спасибо. Нолы тұғылар ғана вақында. Мен сахарылым деп энергия берер, глюкоза. Үркі аңылыры көрбіт, істібет бәрке білер болан, бұз қайғасы болан, оны маны кестен әлілер. Оны оқа күйісті жәң жиі бара. Жиік. Катя, ты вскрываешь. А не знаешь, они это прячутся, да. Мы тоже так делаем. А третья вещь какая? Ждем одного человека, чтобы он тоже получил. Винда. Куда? Туда. Навек ты. Я же вам говорила, мы все делаем. Каехтарай. Ирдебиль катанах. Быстехтараду, ойдохтараду. Ити курдук кистеммит малларын бир-бир уран бердилер. Үтүү күннен күрөктө хаячилер баргытын то болгур нэхилеген жаалтатын нэхилек жана хакетин аттар баргыдер улухана гарды. Ханадан айттык бине бастык эместе 200 тыгынча, кис эместе 100 тыгынча ол курдук. Оны та якаттан баарабын ситигини, оны та самый главный тенге улухандык айма маккагыт бириттен үрүш эбе имбир тох булади. Серехтех ол солентон бар херехтех булар кетер багыр эмете. Где найти товары для себя и для дома? Конечно, в магазине хозтоваров «Ценокос». У нас вы подберете практически все, что нужно. От бытовой химии, посуды и игрушек до текстиля, постельного белья и подарков. По очень-очень доступным ценам. А с дисконтной картой еще дешевле. «Ценокос» – экономный ответ на любой запрос. Жұммут нәхілектен арыға дері бұғы қолуын 15 километрі сатый баралы. Бұқамар кемнерігер бір-бір күттатшылар бұдын білігінлері бі. Намола Артем Иванов, едетінен электромонтер, білігін чағынай тәрітті тұтақ үліхеді. От сетімен күтті себестіғ бары үліні толырыр. Оғыс ағыттан боксаннан жарықтанан кәкке сетігілерді. Келін қолаға жүлдіріген ұрығыт берді болыр. Әдер кейі олығын арғығын өссі да көрсі де. Та бар. Оғы күйі менден үні күті оқу. Оғы басты кеймеді келмеді әкей. Бәк ұмылуға түгенлері. Бәк күріқті хейіне. Саңа да оттыру. Мәңе қаңылас күйіға Лилия Игнатьева едетінен финансист. Ұлығын жағалтатығар инвестицияны келдерер салай атшытынан үлелейді. Иллен кәм бұлла да ұрғыйдұрын сөбілуір, әлі оңықтырынан үлігіер, бүнкі үннен жарықтана. Жолыс қатыл күй бұтым, әрі кеғе ұтыяры жөм бұлла де. Оны ұмынан біш бітім ол заявка бар бұтым тұғынан жоғы қону қатыстаға де. Онтан әміске байы WhatsApp кел біте. Үтеу кеғенінен де. Оны көрім барамын жолыс қатыл күй бұтым ұшы. Оны тәрі береме олық долғыямын жабым ба. Аш оны ғанам бұрын білейін долғыярғынным ол тұқпын. Онтан ғанам барамын. А, давай, оны ұйталар бұла күттаған дөйен. Оны ол тұқпыдан барамын. А, күттауын барамын деме қыразы әбілемен бербіт. Сұнтардан, Чурапчыттан тардылақ Жүкускай ола Алексей Михайлов. Кенені бары Леханнан білебіт. Едетінен режиссер Сатабыллақ Тәриятчы, ол да бұғытынан продюсер Давыд кенелерін ағы білер болуқтақыт. Враг по крови,
Зина и Леха «Операция хвост и вымя», Зина и Леха «Новогодний маскарад». Онна бусанатақсықтақ себекке берәрі. Алексей кейнененері бол баққа арас қайысқаны білер көрер бағала. Ол күрдік білген тіға әстіватын академиетін ресторанны жылы өз күруғын ұсту жона. Тапталлақ кәрген, үс оғы амарақ ағата. Бәйелін тұрғытан көрәрі, оннатын айылғалын алты әрі дейін көрді. Оннатын кейі бейді оларар олығығыр, маңнық болар түгедін әттен ақастын әтшім оға дейін. Тұл барты шөйгеден сәллақын ұрыптақын оннатын. Барты тәңе боларым еген. Қаңаластан түріттәқ Айталина Замаршикова. Технология онна дизайн колледжін бүтірін ювелир іділі. Боксаннан жарықтанан ұғы келіңне федеральны оқыр күріқтергер күттан бастықы разряды ұлбыта. Келін үйреген оларытан Новосибирскай қорыққа темір солға, транспортқа, сәріқтәк болуға қарабылынан үлелебіді. Білігін дойдутығар төннен анал байынны жайыларға сылдыр жомытығар. Түгімет туғалатыр бүн ден саналақ, аны медицине әйгетін бағылыры планы. Әжейім білетоқ проект парыңден көпсәветер менен тіреу ябітім жосқа. Балыстым я көпсәйім өскүйім. Антон, был сегодня бы хотел, когда я бы хотел, был кто она? Ипотека вар первый начальник Ганди и курдук. А, а это кто там был? А мы то камера. Камера стартан ордук долгиан, да? Че ничего это? Мантыня бубарьерган стоун, эйн хасартан кенган гири. Да? Камераға надо хорошо. Постараюсь. Нюрба ұтчата Владислав Кутанов. Идетінен юрист, білеген мебель салонығар үлелі. Сүйрік ұрығыт үнкүйіт болан, үгіз тәрәхін көкті күттачыта, тәрияччыта, кәлін өссі алғыстыр иделемі. Әр кейберді, олығын арғығын өссі да көрселік. Манна кәлін күтті тұрыр бұттанын Итағай бәкке тұрауын дейі қағып, көстені хияға, ұнтан бәлемін дейі қағып, ұнтан бұл проекке мен ұнтан бұл рынғылар күрдік ұнтан Сұлтан Сұлай, олар еңігер ден толкүнде ақпын, тауа жетіққан ұнтан барты бір сүйрі күстім бол бат, ең қандары туғары даработқын ұчылай тіққаны бар болыра болы дейіңі бұн, ұнтан тұрғыту қытанақ болы дейіңі бұн. Сунтар күйі Сардана Амукова, идетінен юрист. Ол рет, ордук айар тұтар талағына бағаян, арас проекттарға продюсер, видеограф, таңалың ұратшы режиссер, терияччы бұғытнан әмес ұлды. Ағатын батан спортсмен бірді, иетін батыған ес ұс ұрғы үрі үнкі жарқтақ. Білігін Санкт-Петербурға олыры үйеренер. Олыған арғығын көрсөлік. Олықпар маңық бол бұта ден үйді ғаны жары островқа қайдаға бүдей өжывайдыр ден, оны білері. Пішіліне, ұзы пішіліне мия пришла. Конечно, үші ба болады, финал ген тиер, но жондырым қайдақ талаларыттан ем болады. Главное, участие деген. Усалдан амма ұтчата Василий Баранов. Қотугулу өліңе Федеральный университет физика-технический институт радиофизика, электроника қайысқатын сетихиләқтік өрінен бітір-бітті. Ураты көрілің ол анығы кәм мобильный телефонын көғын өретін. Арас видеолары ұстан роликтары оңырор қартысқаға түйерер сүрін жарықта. Айылғаға сыңнялан туризм, сүйрі, футбол, қанқы, бұ барыта кене арғыстары. Бағаша, сақа селін барытын кәриер бағалақ. Атау еменіне алуға әбәлі әқпәр жаммар көстәрі өмін баддым. Еменіне бастығы қалым ол. Тілізегі көрдіңдер, өрдіңдер деймін. Айын асыналы, бағаға қойу қанғыл өрі бұттар инструкция бағады. Таңасқын қаяр, ұндық маңдық асқын көрінәр. Ағам дажы олақ қастақ елім ұлар бұн еніп біте. Елім не лар, енді бітен. Өкен қолдамады ұлымен ұбатағам елім. Атан, ұсалдан тұмылдарығар, онына амма хамарсанларығар.
привет, да, меня болит дан, Ёлджин, Аллах, бастыгун ну капетин ден, кардын ден, да, тю-тю-тю, я тю-тю-тю, слезай давай там, надеюсь, что хлебатите. Амматтан түріттәк спортсмен бірді Виссарион Толстяков. Тапталлах кәрген, икке оға амарақ ағата, жоллоқ ұыл, аға бағалыға. Аммағы түрі өдес кәуіт ол балықсыт бұлтжұт бірді. Білігін ана бірге вақтаннан үлілер, опус қатығар, джей күннәғі түбігер түйер, айылғалығын алтығар. Долгүйе тұрауын қырдық эмбитуары ба. Крохтехары кири, токовын ханан кэллэм. Крохтехары бо ринга, ринга турорун кудыгатты бар. Курук кэй хатырдым. Курук кэй хатырдым бэм. Токка бағарар, ханна бағарар. Кэйяуын едіндік, кэйяуын едіндік кэлэ. Білген әме аныннык, әрэллэх. Жаным әме әрэ токы тынытлар, кэргенім тем боле. Когда кайган хембир, ан кай батахра ким кайе дивудук. Элюхме кыха Евгения Шукина. Идетнен дизайнер, урбанит болан, арас кайсхалах мастер-класстары ытар, студиялах, өссөм агын арнан үлелән саглата. Үсого тапталлах иете, кергене кине гетигер биллер артист Вайнер Виталий Шукин Шука. Иллен кеммит олық ағаяқты болылар, біреме болылар бұтары айылға тақсан сәнденар бұтырын ордору бұт дейін. Оғыларым сақалар, онан сақатылын өртәргі күхылабын, кыралан, өйттүр, саңарар болдым дейін өйірі кепсир. Мой супруг сказал, что ты сейчас утром уедешь, и вечером уже дома будешь сидеть и чай пить. Ну, типа, угорал так, типа... То, что, того, типа скажешь, ты захочешь кушать сильно, и ты все сделаешь, чтобы вернуться домой. Да, потому что я впервые вообще на природе буду оставаться. И для меня это будет в новинку. Ну а так у меня запасы есть мои жировые. Так что не пропадет. Да, я наверное, выживу два дня без еды. На Мулугуттан төрүттәк Леонид Зарянов. Идетнен технология учутала. Білігін икіз идетінен саха энерго тәрілттіға газа электросваршығынан үлелер. Маны тағанан функционалны многоборья көріңер жону жарықтыр, жарықтанар. Бұ қайысқаға бұйыл Россияға Сочи қорыққы ұтылымыт ғытуаға түрдөнтін үйе састақтарға чемпионнан тұра. Республикалықтығыр ұтылылар илінінен отоқсу көріқтерін қыйылаға призера. Саха кейтін серінен айылғаға сылдарын, бұлтурын, алтырын, тоқтағыр да ордору. Мына опускамын қадары интернетті қатары қиын. Қыттарға ханамды. Таңда бұрауылыны көрді өктірімі. Көкудан бұрауылын бұрауылыны көрі қиын алды. Дегені қыттар болын бұрау қиын алды. Амма ұрас ұтуғар көлеге сөтелі әтчі, Джонсон янаргар анаан тұтылу жиелер, кәлі, бары, жа әлбәқ сірі болан белді. Олар көмелерінен ұу қар иен, тыынылан, салғы баралла. Бұ баран иен, сағасырын білділәк бөғөхін, күңіл тұстуға андөді чемпионатын бұрынсы мәтәлін қайылағын, арыян түйтеріні соғытчы көрсен, күйе жабы ола түстілі. Ай, мақалар. Ай, жа. Қауырдақ темін ұттан. Қателок, енді. Шыма база бар өте? Тәп стадерде. Қымызға ұстай өте, жа? Сыннен атчылар,
Арлиде хигине хаппаттар өйөтө лыңдиен буспут эти килеп уусок асарахын бердилер. Кыттаачылар быт уоры көстө кистеннилер, маны баратын бул жаталларын сана батак боллактара. Ну нам надо туда. Сказали туда. Сказали туда. Туристы что? Нет. Местные что? Реалити шоу. Реалити шоу. Остаться в живых. Да, никого. Типа такого. Живой посмотрите. Сына, а тебя кто отпустил? Сезонная. На первом сезоне там по дороге ништяки были, короче, спрятаны. Они специально ставили. Ага, специально ставили, чтобы им было удобно. А, да, удобно. А там можно ставить же специально поделить? Да, банка не там, да. А? Банка не там. А вот эти банки можно ли? Вот нам. Вот нам. От краски. Там что, я не знаю. Там пучки. А, не. Что там с пучками? А то ты хуем? Помоем его? А что там будет? Помоем. Это дом отдыха, да? Ага. Солларын аңардастылар, же билиген күрәк бастыгы тургутутун ағаллар. Ума палата бери эредектере Ларина Сукуева 5 ыйытыны белемнен турар. Кимел бәк ыйытыгы петтәбит әрі, илде шылжар таланыл бұтмалын салғы әрігел жабарар, онтан атыттар туға да суық турбуттарынан бараллар. Олы бетер, малларын бұлжаталлар. Итак, друзья, сейчас для вас работает интеллектуальное телешоу «Ума палата». Сейчас вам нужно ответить на вопросы из школьной программы. Я думаю, что вы все прекрасно учились в школе и все прекрасно помните. Итак, ваша задача сейчас ответить на вопросы верно. Кто наберет большее количество очков, тот молодец. Выкрикивать не надо, надо поднимать руку. Первый вопрос. Назовите самую маленькую планету Солнечной системы. Плутон. Неверно. Сардана. А, Меркурий. Так, ну, Меркурий, у тебя одно очко. Второй вопрос. Каким символом обозначается химический элемент железа в периодической таблице Менделеева? Первый был? Феррум. Феррум, верно. Одно очко, запоминайте. Третий вопрос. Запомните, что у нас всего 5 вопросов. Третий вопрос. Кто написал роман «Герой нашего времени»? 10 класс. Достоевский. Неверно. Сардана. Лермонтов. Лермонтов. Сардана 2. Так, четвертый вопрос. Когда сутки короче, зимой или летом? Женя была первой. Короче. Так. Зимой? Летом. А, сутки? Летом. Одинаково. Одинаково? Одно очко. И последний вопрос, ребята. Назовите столицу Литвы. Варшава. Рига. Неверно. Варшава, да? Алексей тоже тянул в руку. Очко. Не Варшава. Собор. Какой? Собор. Это Португалия. Так. Португалия. Литвы. На этот вопрос Литвы, нужно, да, ответить. Литвы.
Есть Латвия и есть Литва. Это две разные страны. Нет. 5 секунд осталось у вас на ответ. Лихтенштейн. Ответ нет. Это Вильнюс, ребята. Итак, сколько очков набрала Сардана? Два. У меня один. Один? Четыре. Так. И в итоге получается, что в этом интеллектуальном шоу молодец Сардана Амукова. Мы поздравляем Сардану. Вот в смысле, балара была колорах полная. Серьезно, что ли? Это было ли мне только сезонно полакла? Нет, она собирает вещи, которые оставила там. Нет. Да. Которые вот. Нет, да. Не обманывайся. Забери мой холодильник сам. Нет, мы сейчас просто так идем, без палаток, ничего. Все. А, типа они. Вот так будем спать. Они тогда на лодке повезут наши вещи. Нет, они не везут. Особенно за кадром. Короче, мы в палатке с Акдой ночуем. Да. Короче, дальше тебе молоко надо. Сейчас так, я впадаю, я на балабах, да? Да. Беги бери вид спонсора Островок Магазин. Островок Магазин, яка учугай хачествани мектели. По-другому их, ну, сомнительно. Окей. Я и вот это тоже. Нет, нет, я про... Уже убрали, что ли? Ну, хоть бутылки оставим. А-а-а. А где мои вещи? Все здесь? Иди, иди, иди. Гидросумка ездит. Бары күйіппетақ болан соғойдылар. Ылбыт астарын туда себедәктереттен күхия санатылар. Түйін түмні боларын санаан қайдақ қонуақты ақтарын бұғарсыбытынан бардылар. Ух, как круто! Там по смену в его почал. Ага, не там один. Братан, не мой. Бикаш. Лёшка, мне нужно было. Вот реально там, там. Мне пить треба будем было тетки его. Вот это классно, нормально. Там Меркурий день надолго запомнил, да? Вася, Меркурий день надолго запомнил. Я бы Меркурий. Вот она, по идее, если я хаяк. Хаяк, гугулар, да? А вы радиют, да? А в первом я еще что-то это лектор есть. Мы на идем работа. Это лампа. Это лампа. Спасибо, я лгана раз так. Хуять. Район. Дербинский район. Хайли, хана ты ебеди. Ола. Ван, ты нам рекапту. Арыга турур берекке келдилер. Амма кыдылгар сынен атчылар, қарды айы бар боланнар, жұмытығыр онноғыр таңа сап балаққа суырған туттар малсал барытын бері сағаптыр. Бедері болды бұд, балаққа болды бұд. Әмей оғында ғамда. Әмей оғында. Арықада болды, ато не понят. Әмей бұл жатан санағылары түсті, сылайын да болу, саңайңа білі ғаяда. Аны арыға Арбан туру болдылар. Мені мен да. Қандыраттан қайдақ қалып бүкілін қайырды. Вариялар бұл әдет. Сәйін есетін жетті қайдақ қалып. Бұл қалып. Бұл қалып. Бұл қалып. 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 А бутылки пластиковые, можна? Бұлым бұл қа. Сейчас бұл қалып саманы. Барда туха гавара. Ха-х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 а-
бюветтерит. Так элливит уже глайд дубут. Все, он так аскен. Вон кем идет, да? Вон кем идет, да? Саха көдірір етнері қампанията. Онна аммалуға қолбұқтақ арыға ден бірі екпіт бұйыл түрдіс түгілін амма сергер отығар ұтылар. Бұйыл күндік ұттатшылар әйгіні бігі болғыр нәйлегер айбар арытығар өрі көте ұрыйду айқалы көрсебіт. Бүкіндер ұстата білен тұрартан кім бұғы, кім тұлұрда, кім күйіқта, кім бәлемне қайдын ден хиқа есірек бұттан бағаған ауын тердебін ұнаттан бұх бәлені бары бәкке ден ұнной білеғыт күрәтшілер дағыны көрін таптыр, сәңәрер бәлелері ұнан күйісті қаманда мантан ұла бұғырды қарысқала болуға. Онтан білеген білен тұрар амма сергер отығар сөте өкеме айылғабыт, жылбыт, қонықпыт күмбіт наға чөге дүктуран берер. Өребілдерге кейі бәғоты кәлін сынжанар опускаға, ол ең әгі бері құстын кәлін ең ара сәлбәк доғыттару, ара сәлбәк сынжанатшылары көрістігі түні ағын істеқтіна еға барығыдығы ұрттан бүйі көрді бүйт барытын дейі кемірі тұғыра берісті. Қыратық шашлық амсайдығыт бұғыла, қыратық тұғыра бері неген ұйпыттары болу, ол ең білім өсі бейді. Тоқ бар әкейгетін, қармаңытын, балақыларғы дейін түгін барытын арен көдірі күдер камераға. Идді бит, ұспойы бұйтына. Бағалыста. Туз бұйылақ. Тоқ сәкей түрейді. Түрейді күрдің маллары халлары бері бекілі әдебет. Кем тұғы үйдзек әлбетін қырады көтті бейкеген бұлан ұлыбет. Оныттан доғаттар бастығы түйін отта бұй сергетін оқыты күтті білсен, айылғалың алтыға, наға жүгі дүкутуян тұрар күтер, онына хасынғаттан сағылан әйгіні күстәк, тұргұту, күйтәр қамандаға рақсы тұргұту, онынжа мантан басы түйінгітер үшігәй сеняланы күстә оқта ұлының деңмет алғы біт. Бір балаққалақ, бір ұтуяр мөхәтчіктәк, тұттар маллары саллары соқ, арыға он болан қалылар. Өрілір бұтылыр түгімі астан ағабыт кейден көрдәбітінен бардылыр. Маныға жақайылар әбітден көрі тәріәтчілер толырастақ лаппы арайдылар. Сығыната да бұт ұтчу. Түгімет талан ұлақтарына қиылақ бірі хиттен көрін еқтақ. Лаппы күріқтәйі бітер дері үлілеға. Телефон на час. Телефон на один час. 10 000 рублей. Самая нужная вещь тенгеха. Багар тухар, но хэгэ гидер били бэгат лично. Хамы тухар на адлахы халбы болуют мусепки. Олан тукагу дуан тэнча. Борщ банка хюрбэ бэс тэнча. Тушонка хюрбэ бэс тэнча. Чакапай уан тэнча. Хлеб уан тэнча. Спальный мешок хюрбэ бэс тэнча. Эмэ бэгат кэнэ эсэ шлэр. Самая нужная вещь – это палатка, может быть, личная? Да? Да! Все, давайте. Это же логика тоже. Холодильник мой! Это тоже вещь. А и здесь самое, я думаю, это самое сокровенное, это холодильник. Тут оленина, жеребятина, говядина.
тапочка, зубной щетка. Тапочка. Я тебе его говорю, да? Я прям парочки. Короче, кине тох. Камера вар, бля. Паника лыж. Мое интервью лагерь сюда. А то она, в смысле, 24/7 камера будет тен. А то оно, бельбезги. Короче, хага, а здесь не указано количество. Он проехал, я не хочу. О, камера там будет. Сейчас камера, да. Сейчас тоже будет, да? Крайкопочковый там ящик. О, белая. На Байкова. Ну вот, я думаю, что вы все ей поможете. Конечно. Конечно. Десы на лагабиттен, кимда дурахай бата. Он на кыи ихин кельпюджон, толору и кюстынча ларсаналахтар. Чекостыны хие. Аны калламы тылыран былытын муста арды курдук куттата. Амма барахсан, джон мустан чумпу утун аймабытын сөбіләветаған эмие билдерен аста. Информация. Аныскы берегі көрек бөтті.